The energy you all applied and still applying is unmatchable. The energy is united. The energy knows no tribe, no religion, no gender. The energy is coming from the north, from the south, from the east, and the west, and indeed the whole world. Once again, the energy is united. We're everywhere. We're on TV stations, we're on radio stations, we're on newspapers, we're on blogs, internet, YouTube, committees, WhatsApp groups, we're in churches, we're in the hood, we're in the streets. We are. Hello everyone, welcome back. Thank you for watching and God bless you. My returning viewers, thank you so much. Yesterday, Leo Edochie granted interview, and that interview shockalized everybody for social media. It's as if the man no get manner, he no get respect for women, he no get regards for his fans, he no even see us like anything at all. If to say Leo Edochie know the way we position him, the way we respect him, the place wey we put am so high, e no go dey behave the way e dey behave so. To crown it all, e come dey even dey do yeye with Nigerians like, "I'm going to be the president. Aso Rock is prepared for me. Aso Rock is made for me." I say, "Sure?" This guy, you wake up now now, abi you no know wetin dey happen for media? E even come say e go just limit wetin e go talk so that im wife May no go look like bad person. E no wan make im wife look like evil person for media. My brother, we no sure if na your wife be the problem o, because you married her since 18 years o. If na Kerewa be the problem, you for don remarry long time ago. No be now your eye clear. That means you be just person wey that snake wey dey for your leg, in between your leg, your gbola, no dey stay one side. Instead of you to let your wife and your family and your fans know say na mistake o, you say make you go do away match. Na im this lady just carry belle, no be say you plan am. Abeg, you go just accept the pikin because na your own, na mistake, nobody's above mistake. We go gree, we go appreciate you say you no be men wey dey push women to go do abortion or deny pregnancy. Collect your pikin, let the lady do, Judy go her own way, because she sef, make she dey do the Kerewa, she enjoy am, she spread her leg open like butter wey dey for on top bread, dey enjoy the Kerewa. Wetin she sef want, make she dey Kerewa married person without condom. She no even fear sef if Leo Edochie go also give her disease as a director for movie wey dey Kerewa many many women before e give them place to appear. She sef no even fear sef. She took the risk, you know. Na wetin we dey expect, say Leo Edochie go come outside and apologize, you know, beg us, simply because, you know, e get greater ambition ahead of him to become the president. Suppose to even pretend sef, make we say, "Oh, what a nice guy." You come dey do kitikiti and katakata. You say somebody ask him to do conference call, abi conference chat. He come tell the person say, "So you want me to come and do conference chat, abi call for you, abi interview?" Yes, so my brother, because you be public figure and we respect you, we put you so high. The eye wey we take dey see your papa, na the eye we take dey look you. We get regard for you, oh my God. Even your voice, the way you dey talk sef, gan, e dey make many women dey piss for pants. Even before we know say you don marry, we recently know say you don marry. Before, make we never know say you don marry. Every women dey die for you, dey pray, dey go juju house, say you must marry them. Oh, they no wan miss this kind of man. Wey only im voice dey make person piss. Now you come disappointed your wife wey suffered with you for 16 abi 18 years. Na kerewa she no dey give you well? Abi na pikin? Which pikin you dey find? Na boy pikin she no give you? Abi na girl pikin she no give you? Why are some men so wicked and devilish like this? To cram it all, you no even discuss am with your wife. You just disrespected this woman because she no be any person, because your family na well-to-do family. Then she come from nowhere, abi? Even if dem force you marry her, why you go kerewa her, your first wife? Why you go kerewa her 17 years ago without condom? You no be your love, you no wan marry her, but you dey friend at that time, you dey kerewa without condom. Men and women, make una no dey kerewa without condom, abeg. Apart from that, Nigeria population, we don plenty, hungry dey the system. Na Buhari still dey rule. Money no dey, hungry, we are suffering. Go say you wan cook small pot of soup for market, you wan go buy things for market, you go use like 15,000 if you wan make the soup really be like say na soup. Everything don cost. Una still dey born children here and there. Una still dey kerewa without condom here and there. Una no dey fear disease. Una no dey fear say if pikin come, hungry go dey the system, poverty go increase. Una just care about una wan kerewa, una wan have fun. After the fun nko, pikin wey go follow am nko? Na fun the pikin go enjoy? If the pikin come life, na fun e go chop? Na kerewa the pikin go chop? You no go go school, you no go pay school fees, you no go chop food, you no go wear cloth, you no go buy biscuit for the pikin. This life, e no balance o. Leo Edochie, you no just get respect at all for Nigerians, respect for yourself, for your family, your beloved, lovely children. No respect for them. Eh? If no be say me by myself, I love you naturally, eh? Personally, I for just insult you, but I go hold on. Make una see this man o. You even dey crown it all with am. Aso Rock is prepared for him. He's going there. And you want Nigerians to help you to go to Aso Rock. No worry. You go do blood money. Go and do yahoo yahoo o. All your mates are doing yahoo yahoo or blood money. Use your own money by yourself. Bribe your way. Enter that Aso Rock. Una, you see the way Nigerians, na money politicians take dey bribe their way. No even depend on Nigerians o, because I know say even your Biafran youths, no be general Nigerians o, the Biafran youth sef no go even vote for you because you disappointed them. We place you for very high place. We see you like God Almighty, if possible. The love we have for you, especially we, the Women Association. Eh? Oh, Abasimbog. You broke our heart into pieces. You disappointed us. You shockalized us. Ah, Leo Edochie. It shall not be well with your enemies o. But you, e go better for you because you cannot just die like that. You get four beautiful children with your first wife and another lovely son with your second wife. So na your enemy we go say e no go better for. Because we no even know where we wan position you. Because the love we get for your family, eh? That is, when I mean your family, your papa especially. Na person wey we respect for the society. We no dey use am dey play. You wan come give your father bad name because your prick no dey stay one side. We go cut that prick comot for your leg. We go take permission from your first wife, cut her. After all, she no need am again sef. She don born four children and the mood wey she dey now, she no go even wan kerewa you again. Because na when women dey happy, na im dem dey kerewa. If dem no dey happy, if you like, use seven blockers kerewa dem, dem no go even happy and dem no go even enjoy the kerewa. So I dey very sure say na Judy dey enjoy the kerewa now. Na im get the gbola. She, dem no dey give her gbola again. I know that one. So we go just cut am comot because cheating is bad. It's either you give the two of them or we cut it. And the first wife sef no go even wan kerewa you again because she go dey vex say my own blockers, my own gbola, ma dey enjoy like this. Now you carry go chukuma for another place. No, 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 no. I no want again. So make we kuku cut am because na the first wife na im we want make she only her dey chop am. Second wife na thief. Na thief she come thief. Open leg gba for man wey marry, make una just dey do chua chua for movie set where una dey go dey produce una movie, make na so so kerewa una dey go dey kerewa for there. You come dey say you no even fear say your second wife is the best option. Your best option, your best decision so far for this life, na this your second wife make you marry. Na be, ah, oh my God. Some men get liver, sha. You marry finish, you even dey say as you marry this your second wife, na the best thing wey you don ever do for your life be that. Eh? So you never ever do anything make good for your life. Na when you don marry this second wife, na im be the best thing. So your first wife na very rubbish thing, na you do mistake. So your four beautiful children na mistake too. Ah, Leo Edochie. If no be one thing, we go pray make this your mouth bend go back. Make you no see mouth talk again. Make you no see mouth kerewa. Make you no see mouth chop food. Make you no see mouth kiss Judy again. But we go just leave you because of your papa. May we respect for the society. My people, I beg, I dey provoke, make I leave una for this place. As I dey here, so I dey vex. Thank you for watching. I beg, make una no vex for my mood. I love una so much. Una bye, Gary o. Bye.